Angani laibo tamo ungno eba khe tam problem rok faino amuro ang saimania life tini tongke khana krui sini life beba kaiton thani se ang saya sugya borok phano ang sumso gunang borok phano ani sak mangno kaitoni thani ya faru kaitor ano bini musung ma tuike klaitung ang krui phano eba ani sak phang rok sugya phano kaitor ano bini samung klainani phandutung kaitor salbrom ani bukhao tongthum tai kaitor salbrom no ang bai tongthum ang buini bagai hamya sitra wan suge tongnani tuike o kaitor nang ani bukhao phayoi buino hamjak nai khairok nai tai chubanai borok snamdi tai sungsarni bebak dukho tekto rok phaibo nang bai chalia tuike tongmanani tuike ano nung phandoti